Bonjour, Lorenza Deliman Bicharajabo, formatrice, consultante, coach, experte en images et développement personnel. Également la fondatrice du cabinet Harmony Coaching. Aujourd'hui, nous allons parler d'un sujet passionnant qui concerne votre communication non verbale. Parce que 80% de votre communication est silencieuse. Votre corps parle pour vous. Alors votre expression du visage, votre posture, vos mains, votre regard, tout cela compose un message. Un regard stable crée la confiance, les mains ouvertes invitent à l'échange, une posture alignée inspire le sérieux. Le langage non verbal est un code. Et quand on le comprend, on communique beaucoup mieux. Votre non verbal révèle votre état intérieur. Le corps ne ment jamais. Même si vos mots expriment une chose, votre corps peut en révéler une autre. Par exemple, dire « je suis motivé » avec un ton mou, des épaules tombantes, le message ne passe pas. L'alignement entre l'intérieur et l'extérieur est essentiel. L'histoire d'une prise de conscience. Alors, je pense à un client qui venait en séance persuadé qu'il donnait une image de lui dynamique. Mais son corps exprimait l'inverse. Bras croisés, regard fuyant, ton monocorde. Quand il a pris conscience de cette communication non verbale, il a pu ajuster son non verbal et son impact a changé immédiatement. En conclusion, le langage non verbal est l'un des outils les plus puissants en communication. Il peut renforcer votre message ou le contredire. Travailler son image, c'est aussi travailler ce langage silencieux. Si vous souhaitez apprendre à maîtriser votre communication globale, je serai ravie de vous guider. Vous pouvez d'ores et déjà planifier votre première consultation de 30 minutes offerte sur le site harmonyformation.com et me suivre sur mes réseaux sociaux. Je vous dis à très bientôt sur le Pitch TV.